Saphapani Forest Office adong National Highway 39 along ihum container truck kachingkoi. Arkoi nifai krisir ke bajo jirlo porfai hinia pormalom. Borpothar Police Station ke parlo. Saphapani Forest Office adong ihum Dimapur pen ke bom a container aTruck National Highway 39 atowar pialong theng piarong along ke patong ajok a hiring tangrak pen chingkoi sareng husolo. Somsi container aTruck registration number AS01NC3154 bangso katewara bangpu amen Asim Das apomen Pipur Das lapen arong golaghat pusipang thekpon hanjang laso pen rajib sarong pinang kilo birta Malong News.